Bueno, pues hemos valorado todas las situaciones. Nosotros no queremos, en principio, cargarnos de muchos jugadores con una incertidumbre todavía respecto a su situación física. Como veis, hemos traído a 2 jugadores que están todavía en precario, que es el caso de David Silva y de Lucas Vázquez, pero en este momento hemos preferido traer a ellos. A Lucas Vázquez, por ejemplo, porque aunque sabemos que es una lesión que le imposibilita para estar, que no está bien ahora mismo, pero confiamos en que se pueda poner bien, y también porque lo teníamos previsto antes, desde antes de lesionarse, traerle, y por eso lo hemos metido en relación y por eso tenemos la previsión de traer a 25 para que en caso de que no está podamos suplirlo.